Shalom. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ na chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma leh co ha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ February pa 10 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 22, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Noˉaꞈ na yuˬ leh te ve yoˬ. Venˇbaˆ taˍ hkawˇ htaꞈ taˇ na. Teˇ nyi le le ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ hkawˇ lehˬ, te g'a tuˬ maˇ heˆ, hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, maˇ hpehꞈ tuˬ ve maˇ daꞈ ve venˇbaˆ taˍ ve hk'aw lo g'a hkanˍ ve tawˇ hkawˇ leh, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, oˇ, cheuˬ jaˇ, daꞈ jaˇ, te g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maˇ na cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ca na k'o, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ te k'ai maˇ laˬ laiˬ te leh, awˬ leh meuˇ maˇ shiˉ g'a ve hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ hkawˇ nyi ma hk'aw geh puiˉ jaˇ le. Chiˇ mvuh laˇ hkawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw geh puiˉ jaˇ. Chi pa taw chiˇ mvuh laˇ hkawˇ, venˇbaˆ taˍ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw loꞈ-e tcuh ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve leh ngaˬ hui teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ na na-e te leh g'a te k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ. 1887 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, France mvuhˇmiˬ le, Faˍranˍsiˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Paris k'oˆ ve venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hui oˇ ve tower tehꞈ k'oˆ lo le, mvuhˇ jaˇ ve yehˬ lonˉ teˇ maˬ, yehˬ hk'e le ve sho hkaꞈ laꞈ lonˉ te leh caˇ laˇ lonˉ hk'e le te te taˆ-e tuˬ teˇ maˬ te ve yoˬ. Chi pa taw leh chi ve teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon chaw laiˉ g'aˇ chi design k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ te leh laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, Gustave Eiffel meh ve chaw teˇ g'aˇ bvuhꞈ veu laˇ ve hkaꞈ-e te taˆ-e ve oˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ leh te ve yoˬ. Oˇ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ha shawehˇ paˍ teˇ hpaˍ, design cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ aˬ laˬ hk'e shehˆ a g'aˇ chi, chi ve taˇ te, nawˬ chi ve te-a k'oˆ leh, ngaˬ hui Faˍranˍsiˍ mvuhˇmiˬ ve ngaˬ hui Paris venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo ve nyi haˍ jaˇ ve, nyi haˍ nyi chawˇ ve a ciˉ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw shehˆ a g'aˇ chaw liꞈ bvuhꞈ leh chi ve maˇ g'a te tuˬ awˬ pon taˍ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, yehˬ teˇ yehˬ chi sho kaꞈ sho hteh k'o teˇ hpaˍ htaꞈ ceh suhˉ tcuhˇ suhˉ tcuhˇ suhˉ tcuhˇ leh taˆ-e tuˬ ve pa taw leh, hkaꞈ ku te k'o nyi haˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve chi maˇ daꞈ tehꞈ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, Gustave Eiffel meh ve chi hpaˇ chi k'awꞈ caˉ leh yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve pa taw, yawˇ chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ te ve yoˬ le. 1889 hk'awꞈ gaˬ leh te peuˬ ve, te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve chi, oˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ nyi sha jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la taˍ ve, Faˍranˍsiˍ mvuhˇmiˬ ve Paris venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo Eiffel Tower k'oˆ ve le, Eiffel Tower k'oˆ ve, ngaˬ hui ma hkawˇ k'o မျှော်စင် k'oˆ ve naˉ, caˇ lawˬ lonˉ k'o caˇ lonˉ k'oˆ tuˬ laˇ, caˇ lawˬ lonˉ k'oˆ tuˬ laˇ, suh sho hkuiˉ daw te leh hkaꞈ-e te leh nawˉ mvuhˇ hpe lo te taˆ-e ve chi miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Faˍranˍsiˍ mvuhˇmiˬ Paris venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la k'o, maˇ nyi leh maˇ gaˬ k'o, maˇ gaˬ ve hk'e le hpehꞈ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ tiˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ tuˬ, G'uiˬsha gu htaˇ G'uiˬsha yawˇ nyi ma cawˇ ve Noˉaꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi hk'e te leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ lonˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ chi venˇbaˆ taˍ ve le, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ chi chaw g'uˇ paˍ tehꞈ k'oˆ ve, chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve k'oˆ ve aꞈ taˍ leh, yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ chi nyi ma maˇ luˬ leh te chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e te leh te ve le k'oˆ k'o, chaw yaˇ hkawˇ maˇ na yawˇ chi awˬ hk'e le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Noˉaꞈ leh Noˉaꞈ na yuˬ leh te ve, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ ca k'oˆ keu la ve yawˇ naˍ paw hk'aw maˇ geh tcuh. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ ceh yawˇ oˉ nawˬ nehˆ hk'aw lo keu taˍ leh te ve pa taw, awˬ leh meuˇ haw loꞈ k'oˍ lonˉ chi te peuˬ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ ca k'oˆ maˍ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ htaꞈ jehˇ tuˬ awˬ pon leh maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ ve pa taw, venˇbaˆ taˍ hkawˇ htaꞈ maˇ na tuˬ loˍ ve yoˬ le. Venˇbaˆ taˍ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a na tuˬ loˍ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ beˆ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ ve, nawˬ bon tiˉ te chehˇ ve, nawˬ bon tiˉ ca chehˇ ve, nawˬ shinˉ nyi kaꞈ bon tiˉ ca leh, shinˉ nyi nawˬ mawˇ maˇ hawˇ ve, shinˉ nyi nawˬ kanˉ maˇ te ve, shinˉ nyi nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve, awˬ nyi teˇ nyi nawˬ shonˇ ve caweh yehˬ nawˬ g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ chi awˬ Shinˉ nyi k'o, a shu kaꞈ shaˉ naˆ hoˆ ve cuˇ yiˍ hoˆ ve, a shu kaꞈ holiday hpehꞈ leh guiˇ toˇ ve, hawˇ caˇ sha jaˇ ve, hpu g'a jaˇ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve nawˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve laiˉ hkawˇ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui chaw tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ te leh nyi taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, teˇ g'aˇ k'o teˇ hkawˇ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ hkawˇ k'oˆ keu a laˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o, a shu yawˇ dawˇ a ve teˇ maˬ kaꞈ mehˇ puiˉ ve pa taw, oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ taˍ hkawˇ shu hkawˇ htaꞈ maˇ na leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ Noˉaꞈ hk'e le hk'a leh na leh te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve hk'e le hk'a caˇ ehˍ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ a ceh tiˉ na yuˬ leh te htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e hk'a caˇ ehˍ na yuˬ leh te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca dawˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˆ 15 ka naˆ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chaw Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˍmaˍlehˆ chaw chi nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la htaˇ nawˬ hui htaꞈ ca bawˆ la ve ca shoꞈ shaꞈ la. Chi pa taw hk'a peu-eˬ te luˬ piˇ. Chaw htaꞈ kaꞈ te luˬ. Mawˇ kaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ taˇ yuˬ. Hk'a peu-eˬ te baˬ piˇ-a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ maˇ ca bawˆ-e kuiˬ awˬ hk'aw lo Aˍmaˍlehˆ jawˇmawˇ Aˍgaˆ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hpeh veu laˇ leh awˬ hk'aw leh, chu jaˇ daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ e laˇ leh, yawˬ ehˉ nu ehˉ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ toˉ tanˇ ve k'awꞈ te ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi htaꞈ maˇ k'oˆ le, yawˇ k'oˆ piˇ-a ve hk'e le hk'a caˇ-e Sawˉluꞈ maˇ te ve pa taw, Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ pon dawˇ leh nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ-a ve hk'e le yoˬ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ chi na nyi tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha k'oˆ-a ve hk'e le maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha awˬ pon dawˇ leh te ve teˇ hpaˍ aˉ hk'e le yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha yawˇ k'oˆ k'o yawˇ k'oˆ-a ve hk'e le hk'a caˇ-e te ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve k'o, oˇ ve chi ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ nyi shawˉ k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ ka naˆ ve 3 ka naˆ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ taˇ caˇ mehˍ caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Saˍtanˍ k'oˆ ve chi caˇ kaꞈ maˇ suh, nawˬ hui mehˆ shiˍ hpaw la tuˬ ve, nawˬ hui G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ ve cawˬ ve kaꞈ, Saˍtanˍ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw k'awꞈ keu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha hkawˇ kaˇ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ ve chi awˬ tehˬ yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ kaˇ ve teˇ hpaˍ chaw maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Aˍbaˆsaˍlonˍ kaꞈ, awˬ pa htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve awˬ pa htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ leh awˬ pa htaꞈ yaꞈ meuˇ k'awꞈ ca ve, awˬ pa ve aˉ yaˇ k'awꞈ ve ve, awˬ pa ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ geh chehˇ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve dawˇ hk'awˇ daꞈ jaˇ ve Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ ve hkawˇ htaꞈ Aˍbaˆsaˍlonˍ na htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o yuˉ nehˬ nyi nyi g'a kaꞈ g'a luˬ k'ai ve g'a sheˆ k'ai ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve chi a yeˇ uiˍ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ a laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve, neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ g'a hkanˍ suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ k'oˆ ve, Saˍlaꞈ-oˬ, nawˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ. Chi hk'e hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Peˍtruˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Saˍtanˍ-oˬ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ jiˇ k'oꞈ-e k'oˆ ve, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aw leh tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve tawˇ yaw mehˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaw leh k'oˆ a laˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve g'a mawˬ ve kaꞈ, maˇ heˆ-eu hehˉ tehꞈ ca dawˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ tehˬ yoˬ. Tawˇ yaw puiˉ leh na sha jaˇ leh chaw law oˇ law tehˆ leh k'oˆ maˍ laˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ hkawˇ taˇ na. G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ chi ve awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve chi loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ shinˉ nyi teˇ nyi bon lawˬ htaˇ ceh bon yehˬ hk'aw ceh nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve maˇ heˆ. Aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e htaˇ, nawˬ kanˉ te htaˇ, heh hk'aw lo k'ai htaˇ, nawˬ company awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh kanˉ te htaˇ, hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti chehˇ-aw kaꞈ, bon yehˬ hk'aw mui-a leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve hk'e le hk'a shuˍ ehˍ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ maˇ te. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ, shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'a dehꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve k'oˆ leh, pawˇ teˇ hpaˍ miˇ ma ca beˬ la kaꞈ Yoˇsehꞈ chi, oˇ G'uiˬsha mawˬ-a ve ngaˬ te maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha shiˍ-a ve, G'uiˬsha chehˇ-a ve k'oˆ ve, shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ kaꞈ, G'uiˬsha chehˇ-a ve hk'e le, G'uiˬsha mawˬ-a ve hk'e le te leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ gaˬ-oˬ ve G'uiˬsha maˇ chehˇ tehꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ. Yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ nyi ma yeˬ leh ka tiꞈ yeˬ leh oˉ k'oˍ pui ve pa taw, aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw g'a loꞈ-e ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve hk'e le yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve leh cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chehˇ a ve mehˍ. Bon yehˬ hk'aw mui a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ htaꞈ hk'a te taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ leh, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ na-oˬ le. Shu hkawˇ maˇ na-oˬ, venˇbaˆ taˍ hkawˇ maˇ na-oˬ, Saˍtanˍ hkawˇ maˇ na-oˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e le teꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ huˉ a leh tawˇ yaw tuˬ ve hk'e le yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ teˇ nyi gaˬ k'o nawˬ hk'aˬ maˇ heˍ a heˍ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ha hk'aw lo hk'a peu-eˬ nawˬ hk'a te hk'a peu-eˬ tawˆ la tuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e le hteˇ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e k'o awˬ hk'a leh, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'e te k'ai g'a tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ la naˍ le tehꞈ nawˬ dawˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ taˍ ve le chi a yeˇ uiˍ ve. Chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ k'ai yaˇ piˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ nyi ma i tuˬ maˇ loˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ laˇ kaꞈ nyi ma i tuˬ maˇ loˍ. Oˉ k'oˍ heh jaˇ, nyi ma heh jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ loˍ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ geh hk'a dehꞈ cawˬ leh, tawˇ hkawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ, shu venˇbaˆ taˍ hkawˇ, shu heˍ hkawˇ, beˬ hkawˇ htaꞈ taˇ na k'oˆ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gaˬ k'awꞈ g'awˇ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e, daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hk'aw lo g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ maˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh, tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ te chiˇ nyi taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ naˬ, g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ laˇ-oˆ. Naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ hpeˆ dawˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a leh dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ veuꞈ deh g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ ha yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ mehˍ ve, chehˇ ha cawˬ sha ve leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon g'a leh ha lehˬ dawˇ sha ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le te chehˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon awˬ g'aˇ va g'a ve awˬ g'aˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo maˇ g'a yaw tuˬ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ tcuh laˇ tuˬ yaꞈ nyi awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh kanˉ g'a te chehˇ ve kanˉ te chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh, teˇ nyi ma teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'aw ve hk'e nyi ma g'aꞈ k'aw daꞈ leh, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ teˇ nyi ma hk'a dehꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh ponˬ laˇ k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ tehꞈ yonˍ leh chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ